Ja predny august. Jeden dzień przed Narodnym Dniem Serskiego Malarja Jana Buka. Krystyna Klimowa, kuratorka Serskiego Muzeuma Choszybusu, a ja smej na ogliże jego starejszym domie Niebyczicach. Muzeum jo z pomocą domowiny obrazy za nowo ustajeńcu nakupił, a toż te obrazy równo gromadze zapakujemy. Jan Buk nosi biło modre skło, a szero baskowku. Stare mózgi se pomałym pogibują. Wy nie słyszy a nie widzi wiec tak derje. Wetter jo nas jelgin wytwojone, a uczobnie przesu do swojej żywowej szpy. Tam jo szykne obrazy przygotował. Wacej jele nie pokazują na to, a szo jeden umiec bydli. Nie widzim żadną sztafelaju, żadną szczotku. Bóg już obejny czas nie molio więcej. Weto sme na tom dniu wiele zajmnego od niego skynili. Jan Buk jo se narodził leše 1922 w Niebyczicach, a jo katolski a serski wetros. Stary ubylony dom stoi blisko impozantnej barokowej cerkwie z XVIII stolecia. Ho jo już jako gole żywa restauratorów a cerkwinskich möllerjów obsiłował. Żince wyn może na bogaty, umierskie żywo sled gledasz. Ako Möller dekoracją, umierski student w Wrocławiu a Dreszczanach, a konceptar Budyszynie a liche Möller. W czasnikach a knigwach możesz czytać aż wynio najwuznamniejszy serski umierc żinsajsznego czasa a drogorubar modernego serskiego umierstwa. Jego obrazy wisi we Łużycy, Berliniu, Praze, Parizo, samo Tokio. A przed 2 latami jo Jan Buk jako predny Serb umierstwowe myto Europy dostał. Žiwno Jano, aż nie dajo donenta cały katalog jego tworby. Wetom aż zapakujemy obrazy do folie, se jo predny raz dokrat nie oglądam. Widzim akwarele, pastele a tuszowanki, kotaresz co muzej, lużam nowych ustajeńcach pokazać. Ja sejo żywe akwarelowe studie dolnoserskich drastwo do ruki, kotereż jo Jan Buk przy swajszparskim przesiegu mieście na papieru zbierał. Gledam na swietosny niewieszczyński peryk, drużku a pebracza. Sköniju aż pedla tych akwarelów z płotą jo Jan Buk takie stare serskie Bertel Choszybusy melował, pierwie aż su we 80 latach szykno nowo obtwarili. Równo takie motywy z Dolnej Łużycy su ważne za Serskie Muzej Choszybusu, kroni Krystyna Klimowa. Oni pokazują, jak wielki Jan Buk se związany czuje z tymi stronami. Sam wen ulicuje? Ja sam se też do Dolnej Łużycy zażywił, Spreewald, a pan Dolna Łużyca, Koczebus. Tam se ja rady molwał, dokud tam woda, te sztumy, a wszystko, no, krajina, a bota se ja lubował też, a to ja nie było tam kuźmo. To nie smo takie było, ale to smo jętliczem potem bota byli, kuźdy kocz. To se ja byli akwarelu co dzień tam molwali. Krystyna Klimowa cyni te obrazy pezlaszka do jednego wielkiego obalenia. Widzim drugie krajiny z Łużycy a motywy ze starych serskich so, które żinca wiec nie egzystują. Tu cerwienu cygelowu cerkwiu, Liszkowie, aber najs husokie ze swoimi małymi boskimi domami. Sledny obraz jo jedna wielka weliowa mylba.
Miastem aż dostania ścitańsku wobalku, co tam tytul Tagebauhalde. Wobraz opisuje temu, z kotariusz jo Jan Buk cestčej zabierał, ulicujo Kristina Klimowa. To je derje, aż mamy my niento jeden z tych ważnych, weliowych tworbów, które pokazują umiejca, melującego w ramkach energiowego plenera. Te energiowe plenery, tego są w 80 latach niektóre razy się przewiadli, że są serskie umiejce, a tego Jan Buk, bo przecież pedla, są do umiejstwa zapopadnuli, jak se nasza wóżeska krajina przemieniła. A to je takie za nasze stawizny ważne, aż jen umiejc se z tym zabiera. Strukturna zmiana w na tomogroni, aber dewastirowanie, brunicowe jamy, aber wetbagrowanie. Telewizji su pokazali casu przewrota dokumentaciju pod tytułom Żałości nam Łużyca. Teke żynca 20 lat pöstczej to byli, ga stalczne sy ako prożym, równe aber slepy deje se wetbagrowasz. Jan Buk ale niejak się ze swoim umiarstwom godnosisz. Sam jo raz gonił? We wetworjonie jamie widzim pesk, svetwor, a chłodk, żedenbaga. Mnie inspirują nowa krajina, nowe żywienie. Zawiedzcie teke widzim znicenie starych nagledów, ale to nowe ma taką mec, aż som nuskane to melowasz. Umiarstwowiednica Maria Mirčinowa z Budyszyna pisze togodla, aż jego obrazy wytworzonych jamów musimy więcej jako nową krajinu rozumieć. Weliowy obraz Tagebauhalde pokazuje taką nową krajinu. Tam se kopie jedna na drugu zwieszyce ziemskie warstwy. Jedna szamna, niedosygna góra se zwiga slezenie. Umiec jo swoją podobu do obraza melował. Wenn gleda na tu nową krajinu, jo jano scen, kotaraż se z niejo zjednosiło. Twarba se nie staje grozna, ale doma se weto nieco już. Obgledowar musi sam swoje nastajenie k tomu namakasz. W 70 latach jo Jan Buk jał do centralnej Azji, do Uzbekistana. To nie naprzód jedna wiec w DDR-skim czasu było. Coś jo, wenn tam naskonił, jo jego styl mocnie obliwowało. Maria Mirčinowa groni, aż Jan Buk jo se tam ulichował ze swoim melarstwom. To groni, aż nieco jo namakał, coś jo jego umiarstwo, ale teke jego charakter przemieniło. Wysebnie intensywne svetło a mocne barwy su w niom głęboki zaszyść zawystajili. Aj, to mamy takie gedämpfte svetło, ale tam jo jasne. Wiele świetlisze szło. Mamy takie byli zaciemnione byli. Ale melowanie nie takie tak laszko było w tym kraju. Tam jo tak hoco było, jeszcze to pomnienki, że se lidmi dych dostał. Tak hoco szyponu, a myśmy się też ludzie kupali tam, to se oczasty, to za 5 miesięcy zase na ciebie suche było. Tam są już 40 stopni byli. Ten lecie, ja sam był tam spoczat junia. Ten akwarel, to nie do muskło,
na papiery. To ja nejsem mógł malować, to się ja spytał. Ja sam tej ze stuszu potom dyrał rysować. Ale to ja nie dom suche było, tak ciopo tam było. To taka para była, gdyż ja z lata do won, sam się musiał do jenem akwarium. Przy jego obrazu Samarkand samo cujosz tu gorcu tu, w któreś szajnke, bebe tormy, a turkizowe kuple se uprzestrywają do uzbekiskiego niebia. Powiedź se szemri, a jano mało ludzi jo na drodze. Samarkand jo jano wet tych najstarszych miejsc na ziemi. Na żyżowej drodze jo se ho smakał cały świat. Takie naskonienia są se pestej takie przeniosli na jego malarstwo doma w Łużycy. Wenn jo namakał nowe barwy a formy w serbskich tradycjach, krajinach, brunicowych jamach a skałach. Federzeichnung auf leicht getönten Papier, eigentlich ein sehr, sehr schlichtes, einfaches Kind. Ein Steinbruch. Die Steine werden praktisch zur Struktur, zur Blattstruktur. Eine relativ schlichte Komposition, aber doch, man merkt, dass das hier Tiefe entsteht. Und von Zeichenduktus her, einen schnellen Federstrich. Stefan Kaiser jos nato choszebuski umiec. Wens najo Jana Buka jużo ze casa żywowej kupcy serbskich umieców we 80 latach. W jego dziewarni gledamy na tuszowanku Skała w Horkach 2 ze 70 lat. Obglidowar stoi pod wysokimi skałami. Weni mają nieco przyrodnego, są rozpukane, twarde, welcze, ale weto se sta, aż weni se pogibują. Ja, also mir gefällt diese Zeichnung sehr gut. Und man merkt auch, dass es wahrscheinlich direkt vor der Natur gemacht ist. Taku spontanitu a żywość możesz we wiele akwarelach w Jana Buka dożywić. Jeden akwarel musi beżyć, jo wenn Stefan Nejo Kaiserojo raz gronił. Ten mnie ulicujo von niekotarich ulitach ze żywowejo kubku serbskich umioców, żoś Jan Buk cestcze sobu przyszedł. Und bei diesen Ausflügen hatte er auch immer sein Malzeug dabei. Und da konnte es immer passieren, wenn wir jetzt ein Dorf besucht haben, jetzt in der Oberniederlausitz oder sind im Park gewesen. Jedenfalls kann es da vorkommen, dass Jan Buk plötzlich stehen blieb, guckte, packte seine Mappe raus, legte die auf den Erdboden. Darauf kam ein Blatt Aquarellpapier oder Aquarellblock. Das wurde schnell feucht gemacht, mit einem großen Pinsel oder Schwamm. Und ja, Jan Buk malte eben drauf los und wir anderen standen so etwas verdruckst herum. Und mit selbstkritischen Bemerkungen, dass wir ja eigentlich genauso wie Jan das machen könnten, sollten oder müssten. Ja. Aber Jan Buk hat es eben gemacht. Cel hynnac ako tuszowanka abo akwarele uglida druga skała na welejowym obrazu, melowana jedno leto pestczej. Każdy kamień ma swoje miejsce, jeden na drugim. Uglidają przysamen geometryski, mają jasne formy, ale równocześnie se zdalio ten motyw w reality. Takie malarstwo nie przed Bukom serbskim umiejstwie hyszci dało. Jan Buk jo predny serbski malar był, kęć niejo jano serbskie folklorystyczne motywy tematyzirował. Aż do tego czasu jo wosebnie znany umiejstw Marcin Nowak-Nechoński
serskie malarstwo dwójko pregował ze swoimi stylizowanymi bytostkami. Ja mogę se sam na te małe bildki w bydlinskiej szpie moje stareje mamy dopomnieć ze serskimi powieściami. Ale za Jana Buka takie folklorystyczne smiernice nie pokazują żadne przyrodne ludowe umiarstwo. Za to by była trzebna dwójka umiarska tradycja, kotaruż nie są po jego mienieniu Serby uwijali. An wem soll man sich halten? Man hat ja niemanden. Ich habe mich sehr an französische Impressionisten gehalten, sehr an französische, nicht mehr als die Deutsche, sondern als Franzose. Matisse, Van Gogh, Gauguin. Matisse hat mich interessiert mit seinen Farben. Und wir haben keine Tradition in der Folklore. Znaš jo francoski impresionism, Jano jo Buko jo pomagał se wetmokasz, wet zgostczoneje folklory. Ale wenn jo wetter nie wet pokazują. Serskie folklorne motywy są za niego tak samorozumliwe, jako šiche obrazy, abo barwowe kompozycje. Wenn jo swoją marsz serskie drastie portretirował, abo płota a samprowaki dolnej Łużycy melował. To nie weto folklorystyczne uznasze, ale jano to, coś w swoim świecie ze swoimi wocoma biži. Molarstwo ugroniło więcej nieco w Janie Buku samym, ako w pokazanych motywach. Przy malowaniu se mieszają swojskie dopomniejsza, odsakowania a przedstawienia. Der je znate obraz Jaczona noc z lata 1970 przedstawia predny kształt tom wesobinskim abstraktnym smierje. Widzimy swietosnie oblacone żołcza, jak woni se krzajżu smakają, a peważnie stalują. Ale spoznajemy jano szamne obcerjenia. Barwy se swieże modre a białe, lecz również jo niebio szamne. Obraz zniemiernia, a równocześnie przejma obgledowaria. Wenn pokazują nieco coś na kuszty pad znajome, jeden serski nawok, ale weto jo więcej ako to. Na końcu naszego ogleda se rozgraniamy w muzyce. Mnie do myśli przyjdzie jedna sada w jego umiarstwie. Barwy samoklince, wenn są harmoniskie, a weto rozdzierate, każ muzyka. Se przeszam Jana Buka, lecz muzyka ma wpływ na jego tworzenie. Nie, poprawiam to nic. To trzeba sobie susza. Chore mudre, ja was znają, aber zakamencom za horami. So on swoje ludowe śpiewy znaje. Jan Buk goni, jego credo, jota Łużyca. Szo jedno lec to dolna, aber górna Łużyca. Aber lec ben molio abstraktnie, aber przyrodnie. Ale co ja z tymi drugimi obrazami z Uzbekistana, hungarskie albo drugich krajów? Przy każdym motywie coś wen molują, zacują to serskie. Wen nie trzeba żadne folklorystyku, aby mogał to uraznić. Togodla nie je przeszanie za tym serskim więcej ważne, jego malarstwo przewinuje nacjonalne granice. So klein das Thema jetzt ist und wenn er bloß einen Stein und Flasche malt oder die Tagebaulandschaft, es wird irgendwie auch zum Symbol, zum allgemeinen Symbol, denn so ein Tagebau gibt es ja auch nicht nur hier und die Probleme gibt es ja nicht nur hier, sondern überall auf der Welt oder überall da, wo die Erde aufgerissen wird und Leute weichen müssen und Kultur weichen muss und Wälder. Er spannt natürlich in seiner Malerei einen ganz allgemeinen Bogen.
ja, dieses Vermögen aus seinem persönlichen Bereich doch eine gewisse Weite zu erzielen. Was jetzt die Bilder anbelangt, dass die eben auch noch in Zukunft ihre Daseinsberechtigung haben und nicht dann irgendwo verstauben oder nicht mehr gesehen werden. Ich denke mal, die Bilder von Jan Buck werden bleiben.